lé déanta an faoi seo ar na naisc idir p agus c na teangacha Ceilteacha agus Léinn, be cuine agaí beidir ar map agus mac mar hampla, agus seo cean eile chuoi buniuh, an focail Seacht. Sin éon focail atá agam ar nimhir seo, agus feicim muid sa Léinn gur bé an focail atá acu ná septem le p snáit a bhfuil an sí séanathe sa nGaeilge. Sé septem a thugans an focail set dus na Francraigh, agus an p fós le feiceáil sa scríbhinn cé nach neachtar é, agus is sé a thugans an focail September dúing I méarla freisin, an 7ú mí. Sa lá aniuhan is sé September an 9ú mí sa Bhliain, ach trád á raibh ba í mí na Márta tús na bliana agus na rómhánaigh, rud a dag gur a bhíad September an 7ú mí, October an 8ú mí, November an 9ú mí agus December an 10ú mí.